Волейбол араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, спартакиадаларга биир сүрүн көрүҥүнэн буолар. Горнай улууһугар волейболу сайыннарыыга улахан болҕомто ууруллар. Саха волейбольнай ассоциация уонна Горнай улууһун дьаһалтата бу күннэргэ Бэрдигэстээххэ улууска бу спорт көрүҥэ сайдарын туһугар бииргэ үлэлээһин туһунан сүбэлэһии түһэристилэр. Тыа сиригэр, тыа сиригэр волейбол хайдыыта диэн буолбута. Уонна оттон биһи бу сахаба маастыбас буолла дии. Именно возраст барытын биһи көрөбүт. Ол эдэрдэр буолбакка ветераннары ити туон саастары тиийэ барытын көрөбүт. Ол да иһин буолуо, Сахаба салайааччыта Сергей Иванов ахтан аһарбыта. Сылын аайы ыытыллар фестивальга 700-900 кэриҥэ киһи кыттыыны ылар. Биһиги улууспутугар бу Сахаба волейбольнай ассоциацияны кытта сөбүлэҥ түһэрсиитэ сүрдээх улахан суолталаах диибин. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги нэһилиэктэрбитигэр бу норуот сөбүлээн оонньуур оонньуута волейбол киэҥник тарҕанарыгар, киэҥ араҥаҕа оҕолортон саҕалаан аҕам саастаах дьоннорго тиийэ. Уонна оттон билэргэ курдук бу нэһилиэктэргэ оттон инвентарь өттүнэн, бу сетка өттүнэн бу оонньууларыгар сүрдээх элбэх ыарахаттары көрсөллөр. Бу сөбүлэҥ чэрчитинэн оттон Сахаба волейбольнай ассоциацията кинилэргэ эмиэ күүс-көмө буолуоҕа диэн. Бу күн Сахаба эдэр оонньооччулара олохтоохторго сахабол диэн волейбол биир көрүҥүн көрдөрдүлэр. Бу оонньуу классическай волейболтан уратыта диэн площадкаҕа түөрт оонньооччу уонна площадка иэнэ биир миэтэрэнэн кылгас. Ол иһин оонньуу сытыырхайар уонна түргэтиир. Михаил Мордовской Михута, Саха телевидениета, Горнай.